Komandu PNTL ho ekipa EOD halo destruisaun ba munisoens no granada. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho ekipa soe armamentu esplozivu halo destruisaun ba munisoens no mós granada hamutuk 1000 resin iha fatin karrega tiru Caitejo, munisípiu Liquiçá. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, sasán sira-ne'e ekipa EOD rekolla munisípiu Aileu no asegura hela iha Unidade Espesiál Polísia durante fulan ida, hafoin lori ba halo destruisaun, tanba menus ekipamentu destruisaun nian. Ohin ita mai asiste ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, sira parte ekipa EOD ninian, ne'ebé mak atu halo rahun materiál da gerra sasán funu nian sira ne'ebé maka sira rekolla iha terrenu. Iha ne'e ita haree iha granada hamutuk 550, ho bala hamutuk 600, ne'ebé mak ita-nian komunidade sira hetan iha munisípiu Aileu. Depois sira informa ba iha komandu munisípiu Aileu, komandu munisípiu Aileu relata fila fali mai komandu jerál, ita despaxa ka ita orienta ba iha Unidade Espesiál da Polísia, sira sesaun EOD ninian, hodi ba rekolla sasán sira-ne'e iha terrenu, depois hodi lori mai ohin ita bele halo rahun. I ita sasán sira-ne'e ita foti kleur ona husi munisípiu, só ke ita-nia ekipamentu sira ne'ebé maka husi parte EOD ninian utiliza hodi halo rahun materiál sira-ne'e ne'e la iha, entaun sasán sira-ne'e ne'e rai hela de'it durante fulan balu nia laran. Depois maka iha semana kotuk, komandu iha orsamentu uitoan fó ba sira para atu nune'e sira sosa sasán sira-ne'e ne'e hodi lori mai hodi bele hala'o servisu ka hodi hala'o servisu destruisaun. Munisaun sira-ne'e kualidade oioin de'it ne'ebé ami rekolla husi munisípiu mai. Ohin sistema ita halo destruisaun ne'e, ne'e tanba hetan apoiu másimu husi Komandu Jerál da PNTL, ba ami ekipa liuhusi Unidade Espesiál, apoiu ami ekipa hodi halo servisu ida-ne'e. Ohin partisipa mós Komandante Jerál ne'e. Agradese tebes ba apoiu tomak husi Komandu Jerál ba ekipa hodi. Ohin ita mai ne'e ne'e, partisipa destruisaun ne'e, sistema rua. Sistema kema munisaun ho destruisaun normál. Aleinde ne'e, Komandu Jerál PNTL apela ba komunidade hotu atu koopera ho parte PNTL iha ida-idak nia munisípiu, bainhira hetan materiál funu nian, informa ba Komandu PNTL atu asegura lalais nune'e labele fó impaktu ba ema nia vida. Lúcio Correia, GMN.